Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík, 8 mac, 2024. Hás goríyoré añár decí bácinda zendún asó, onoráre muúntu loi, añár maa bóinain, bái bórada ókkolóre muúntu loi, añár ustad ókkolóre muúntu loiyóre aññí házir óilam. Aijja Arkanor hálotoré saáiyoré nizottú bicí ocánti aáigiyói de híanolla aijja e kilíppan onorá muúntu dir, onorá e kilíppanoré fúniyoré onorá fua hísafe mani loilé loibán, sáttoro hísafe mani loilé loibán, onorá kilíppanoré fúniyoré onorá biyaddufi faile maf gorí diban. Hás gorí ocóijjo aáigiyói de híanolla maa bóinnoré nijjaton mogós gorédde yíanoré cóijjo gorí nofarí, onorá muúntun hotágan tulí dir, onorá e hotáganoré onorá rakíba bóli aññí acá gorí. Añára bicí zulúm háidde, zunus háidde koum. Hala koum dóri zulúm hái aite aite 2012 salor mazé zunus hái. Abar híantun 9 Októbor, 25 Agost yíanor mazé zunus hái. Bangladecór zobinor mazé aáiyoré rifuzi kempor mazé mura mura táki táki zibon háraidde hodún, muhajir kempor mazé añára hodún Ruáingga zati koum. Añárar uore bifot aát asé, bifot nohomer. Bifot nibólla, niháibolla sailé bifot yían nihái nofarí, bifot yían aát táke. Kissú kissú maincór harone, kissú kissú maincór búlor harone añárar uore bifot aát táke. Étolla hás gorí añára Arkanor mazé 9 Októboror mazé ze zunusait goijjíl Mokdume Bormar hókumote, 25 Agostor mazé ze zunusait añáráre Ruáinggáre goijjíl Moge de Bormar hókumote. Aijja Ruáingga rifuzi kempor mazé aáiyoré añára zunusaitor mabelegán añza felíbolla añáráre Bormar hókumote hátiyar dóra diyé. Ki bálai goijjé, ki burai goijjé, onorá buzónor zetará niki elómdar asó, giyani siyasotdar ókkol asó, onorá buzí faribá. Añára e harungán bicí búl gorí félaiyí, añárar hátiyar dóri, añárar hátiyar dóra búl ói giyé goi, añára zunusait añárar koumottún haçi giyé goi. Zodi hátiyar nodóittam, añára zunusaitgán muúmikká aní faittám. Añára hátiyar dóijji bála hotá, hátiyar añárattún dóribar manúic de bicí accíl, añárar oganais de bicí accíl. Añára ek filetor mazé noboóiyoré, ek filetor mazé nuáiyoré, zar boitta tete zaiyóre hátiyar dóijji. Dóillam bála hotá, dóijji bála hotá. Ó mor ustad ókkol, ó mor bái berad ókkol, more maille mari félo, háille hári félo, guli goille goró, kintu mor buzónot ziyán aiccé híyan mui mor koumor muúntu de, mor oganaisoror muúntun mui e hotágan tulí diyóm. Zodi saitam maa bóinain basai faittám, zodi saitam aijja decóre uttom gorí faittám, añára ARSO, añárar ARSA, añárar Islami Mahad, añárar ARA, zennúa niki koumor muúntun fókas ógiyé goi, koumor muúntun dhíkalar ógiyé goi, e sairgúa gurúfor nam dóijji. Aró bibínamor gurúfor nam asé, bohút dhóilla gurúf asé. Gurúf iín honó Arkanot wada namanó de, koumoré hátiyar dóri nodáha dóijje, zar boitta tete hátiyar dóijje bicí gurúf asé. Hé gurúfor nam nodóri de kiyá, gurúf iín honó koumor muúntu aáiyoré dec lodiyúm, maa bóinainnoré basaiyúm, maa bóinainnoré fidhót loiyóre Arkanot niza diyúm. E hotá wada namanó de tolla hé koumor híinor hátiyaror nam nodóri. Zennúna hátiyar dóijje, ARA asé, ARO asé, ARSA asé, ARSO asé, Islami Mahad asé. Iín zodi añára koumor muúntun wada diyé dé híinor namman dóriyoré, Añí onoráre ó hotágan hoitó sair, ze hotágan añárattún koumottú lagibóu, añárar oganaicottú lagibóu. Añára zodi ei guruppún miliyóre hasgán muúmikká nizabólla saitám, sairó lidhar ókkol, sairó matáwala ókkol aáiyoré ekkán filetor mazé boóiyoré hotá hoitám, añára añára eggúa wadanama ditam, añára añára eggúa but finno goríyoré Arkanor mazé jehátor moidanor mazé jehát goittám, añára ujjutor mazé aitám falla, yián ar buzonor mazé lager. Aziya zar boitta tete hátiyar dóriyoré Bormár mazé maa bóinain basabólla hoói giyé dé héçe ARA boitta ARA gorér, ARSO boitta ARSO ye gorér, ARSA boitta ARSA ye gorér, Islami Mahátor boitta Islami Maháte gorér maa bóinain basabólla. Kintu zargán tete gorédde harone, zar boitta tete gorédde híyanor mazé ujjutot nuaiyédde fella, mor buzonot eén kiyá lager. Arkanor mazé ek filetor mazé dóil lage, Arkanottú kempót táile mottor buk fit ói zagói. Ki maa bóinain Arkanor gún basaiyúm, náki kempór mazé asé dé maa bóinain iín basaiyúm? ARSA ye iínttu dahár gom hotá, untú kiyá aiyér hátiyar loi maa bóinainor uore bukor uore hátiyar. Gelde háilla ze hátiyar gún maa bóinainoré ARSA ye maijjé, Arkanor mazé Mogé de híin, híin oddó no mare fella. Ki Arkanor gán bafiyúm, náki kempót asé dé yián bafiyúm? Étolla ARSA ye ze búlgan goijjé, midiya muúntu bídiyo tuilló, Mog ekzonoré lathí gúca mari mari midiya muúntu bídiyo tuilló. Zaré sef di no faribá, zaré néki mariyóre duniyaittú fúrai no faribá, tuáñra híin búl kiyá goittá? Éi ARSA katel ókkol, zalem boddhís ókkol, éi ARSA kutta ókkol, namorot ókkol, háiwan ókkol, doyus ókkol, tuáñrare aññí bicí hétab gorí hoóir, tuáñra zodi maribálla zodi cáhos táke añáre maribá, cómoccá nái, añár koumolla añár zane kurban. Aññí tuáñrare hétab gorídde, éi ARSA tuáñrare hétab gorídde, zalem boddhís ókkol. Tuáñra Bormár mazé ze zulúmman kúli diyós, ze 9 Októboror mazé zulúmor doroza kúli dibálla tor Ataullaye hoóil, héndikka gorí gorí kiyólla aiyór? Aziya 2024 salor mazé hátiyar dóijje dé gurufe maa bóinainoré basabólla giyé dé zulúm yiánor mazé basabólla saádde thaimor mazé tuáñra bídiyo tuliyóre lathí gúca mariyóre midiya muúntu tulí diyós. Ar er átor mazé 5000, 10,000, 5 lak, 10 lak tarár kobzar bútore asé. Tuáñra de hítararé mithái no faribá, taráre híntun basai no faribá, hodún manúic, namorot ókkol. Dui ekzon dóriyóre marafán thús thác mariyóre, maa bóinainoré rep gorá de, zená gorá, zulúm gorá kúli kiyá diyós? Éi ARSA Ataullar kuttar fua kutta zalem boddhís, tui iín ki niya felibi? Tor Ataullar iín ki zulúm niya felibi náki no niyabi, yián tui hoói de age. Tui eén kiyá gorór? Tor buzónot ki? Midiya muúntu tulé de no bídiyo, midiya muúntu háñza felé de. Ói Mog dóijjos maijjos háñza felá. Héen ná asé? Tui aziya midiya muúntu tulí diyós. Hodún manúic nafor doijjat, hodún manúic cágorot, hodún manúic fotót, hodún manúic zorai di felér, hodún manúic tarár nozormonti maiyafuain lakí der, cúndor cúndor maiyafuain tará bukor bútore nizar goi. Iín gairot kiyá no gorór, óho hátiyar dóijje dé guruf, zedún asó, bazi ókkol, tuáñra boói no táikko. Aziya maiyafuain, aziya maa bóinainnor buk háli gorí felér. Maa bóinainnor Maa bóinainnor aziya ottasar, zulúm, iín kiyá lagai do tuáñra? Ó ARSA boddhís, éi hálasa zulúmkar ókkol, tuáñra midiya muúntu bídiyo tuillós. Aziya cágorot, aziya hálot, haré basaibá tuáñra? Basaibá de haré? Haré basaibálla hoi tuáñra wada diyó de? Aziya 25 Agostor mazé zulúm sáit. Aziya 9 Októbor mazé jenosaid. Aziya 2024 mazé jenosaid. Aziya maa boinore zul zulum kage añára gorí der. Añára hátiyar dóijje hoiddé no né. Añára hátiyar dóri ki basai no farir? Bormaye, Borma, ei tará de uggúa. Tará hoiyóre añárar musolman ókkol nirjaton gorédde. Tará saito RPG sári faitto, tará saito 47 sári faitto, tará saito motor bam sári faitto, tará saito biman hámela gorí faitto. Aziya añára hátiyar dóraiyóre hátiyar diyé de hín hátiyar. Roketor muttún hátiyar hín no háre. Roketor muttún aziya hín sári de hín no háre. Aziya tará ki sárer, añára ki zuab dir? Añáráre hátiyar dóraiyóre aziya oganais howa asé de goinne de. Aziya maa boinore basaibálla hoiyóre ki goijjé de? Ó ARSA jenosaid goráiya koum. Moge jenosaid no gorédde hín tui goródde, tui goráballa cíkai dódde. Borma hókumote cíkai dódde jenosaid hín tui goródde. Moge jenosaid zunnu goródde hín cíkai dódde tui. Ei ARSA Ataulla, tui jenosaid hín bondó gorí de. Aziya hone ki Arkanor mazé nai, zennán niki miyuni asé, Mondhúr miyuni, yián di giyé goi kualottún. Aziya Moge, aziya demokiresi tará goríbo, tuáñra ki goríba? Hás gorí, ARSU, Islami Mahaz, e are ek foço, ek fosetor mazé aiyóre, onora boithokor mazé aiyóre, hátiyar loi, zattú zedún fuain asé, hín loi, onora muúmikká, tará decíyan hára muúmiyunore loi no faitté, abar ujjutot aníbolla onora ek filotor mazé aiyó, onora ek filotor mazé aiyó. Ó baf, ó mor ustad ókkol, ó mor maa boinain ókkol, onora ek filotor mazé aibólla cesta goró. Maa boinainore yó onora hátiyar dóraibólla de cesta goró. Honíke boci tákibolla cesta no goijjó. Iínor jenosaidor bodola loibolla cesta goró. Maa boinainore bodola loibolla cesta goró. Arkanor mazé abar Arkanor mazé juddó goríbolla cesta goró. Bek háibolla cesta no goijjó. Ek filote boibolla cesta goró. ARSA re batel goríbolla cesta goró. Zar hañsé maa boinainore zulum goijjé, zar hañsé koumore zulum goijjé, hátiyar dóijje, zará musolmanore zulum goijjé, híinore mujahid nái. Híin zetará rep goijjé, híinore mujahid ruwa no za, taráre añára batel gorí félo. Ar taráre batel gorí félo, baf, taráre batel gorí félo. Tinnúa guruf, Islami Mahaz, ARSU, ARA, zennún hátiyar dóijjo, ARO hátiyar dóijjo, tuáñra ek filotor mazé taratari, taratari boiyó. Bormar mazé jenosaid gorédde yiánottú basaibolla soó. Zodi no basó dóile ar miyuni yián hári zaiboi, kualottú zaiboi. Añárattú nin nation hári zaiboi. Dec hári giyói de giyói, miyuni gán giyói de óile sára bosór Rohingyar kempottún zai faijjum né yián acá nái. Hás gorí bicí hoibar hotá erada accíl, mukóttu hotá ar no aiyér. Fua hísafe honó hotá biyadofi tákile onorá maf gorí diban. Hás gorí onorá ek filotor mazé aiyó. To zoldittú zoldi Arkanot zaibolla cesta goró. Mogóttu maa boinainore roibolla cesta goró. Tará zulum onorá bidiyo saródde soó, ki cúndor cúndor maiyar ókkol bidiyo sarér, keén keén manúic ókkol fúrai féler. Ín gorá diyé dé hín ARSA, tará zodi bidiyo no saittóu, aziya ítara eéngorí zulum no goittóu. Tará zulum goríbolla cíka diyé. Ar Borma hókumote zennú añára fúañra táke, tará kiyá net diyóre abar maraba. Tará ek filotor mazé tará buzonot zennán óibo óggoi, añára ujjutor mazé aái zaigói. Kempor mazé hátiyar dóijje dé hín hátiyar, Arkanot zai hátiyar dóri, kempor mazé jenosaid no gorí. Ó bazi ókkol, bicí ocánti aigiyé goi. Hás gorí maa boinainore basaibolla taratari, taratari ek filotor mazé aái zaigói, boicí no táikko. Ó Allah, Allah añáráre yiánottú mutti goríbolla, añáráre ujjutot aníbolla. Allah beggúnor buzonor mazé, maddar mazé Allah tui ujjutot aibólla hedayot de Allah. Zedún lidar ókkol asé, iínoré Allah ek filotot aibólla. Ó Allah, tui hedayot enayat gor Allah. Ó Allah, tui zodi hedayot enayat no gorós dóile añárar muhábbot enayat no dór dóile Allah, tui añárattún Arkan hári zaibi Allah. Hás gorí Allah. Ó Allah, maa boinainore basaibólla, zoldi zoldi zaibolla, beggúnore touhid enayat gor Allah. Hás gorí añár ustad ókkol, añár murubbi ókkol, añár bái boradar ókkol, maa boiner ókkol, añár kilippan fúni zodi biyadofi fa, onorá maf gorí diban. Hás gorí bicí ARSA Ataullaré bicí hoó giyé. Te zodi zulúm yián nogoittó, aziya maa boinainore hálor mazé nobácaito, aziya tará bukor mazé zórai de din nogoittó. Hás gorí eddúr añár kilippan fottek zone cíyar goríbolla saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa